Aji toh moikhan etu fishing kuribole ase, etu Naga manu khan hoile bi etu Konyak Tobu area laga etu kiba way of fishing style etu alag thakibo, etu moikhan la fishing style karne etu dikhai di ase etu khan ke. Etia ena kurina start kuribo, tate etu kiba fencing banabo, etu piche te kiba etu khan dhalibo. Etia tate thaka khan. Etu para pon kurina fish thakibo na nai etu sabo de. Ekdam moja ase de, etu view toh sai thakibi, video khatam nohoa tak. Aro tate toh moikhan mati bukibole ase, etu kiba fishing te dhalibole. Toh etu rasta ase. Etu para jai kena etia kiba mati bukibo. Etu khoya master ase. Toh etia moi etu phuki na jabo. Sai thakibi. Etu phuki na jabo. Ena toh kurile fish pabo. Toh moi etu duita phuki lobo. Mister Thauba ase. Bible Thauba. Bible Thauba ase. Toh enjoy kuri thakibi. Etia moikhan etu mati bukibole jai ase. Hey, fish na to we. Tuna ase. Hey. Ni yo to ko a. Hey. Che.